Oras bangsa Batak Borginon ta coba ta sudikiti makna dohot filosofi ni uka hobbo alana di ari parpudion lam daudo manosor pangatusyota tarsingot tu ulaon uka hobbo na jolo jalapoda tona naung hea binege sian na tuai do sian akka situan na torok akka da tua ni huta pangetusian ni uka hobbong ala heado di lehon natorasna tuburuna songon ulus suara buruk marite-hite tanona maraek adong dong se di lehon idahan arian ditiki ro mebat paupuna tujabuni opungna biasana di pasahap mon tu pahopu pangguaran idahan arian ni pahopu siap beruna alanido dasar ni uka hobbong bahasa di igil hula-hula uka hobbong molo madua sadaina siat tonga-tonga ni keluargai molo amatana madua di ulonsar madua pisona gajang do di pasahat ale molo inata do nasar madua di pasahap ma uka hobbong na paduahon pangalahone jala ulaon ni uka hobbong na pinukan ni oputa si jojolo tubuh dung mula do sian perbedaan nakok ma tutonga bagas ima namar donga sahuta namar donga tubuh doho hula-hula jala di patupa do marsi pangano dison dohot perjabaran di patupa do tong jala di sido di igil tulang na tua kaberena tarsingot tu pabahenan ni opungna tu omak nasida di tiki ujuni goluna dina pasahat ulus suara buruk manang tu pahopuna pahopu panggoran di pasahat idahan ariana jala memang ikon maroha do tulang na mamereng kondisi ni poparana dung sarmadua alana dong do hata nama dok amak do rere anak do bere ikon marohama tulang na mamereng kondisi jala ikon gawe mahkamah pengadilan manang penentu mamereng dus nirohanya kapoperan na mabagi tading manang warisan ni natutui asa unang marbadai akka berena di panading ni natorasna jala donga sahuta donga tubuh gawe saksi ma songon dia uli dala dinggan ni tulangna mangalehon poda tona dohot pangatusion dia karuhut ni paradaton di tading ni natua-tua nasida iboto ni hula-hulana jala ikom maroha do akaberena di pangiduan ni tulangna tarsingot tu uka hobbong na pinarade ni dongan tubuna ale parpudion nungalam manosor be pangatusion tarsingot tu uka hobbong apalagi tanah perserahan sonarion uka hobbong
nungabe di pasahat adorang so disuat ton na tue-tue. Adong do hata na tue-tue nama dok ay godang do ek laut dos niroha sibena saut. Jala ulon Maria Raja idolon dia karaja molo ditulupi ditiki Maria Raja berarti nungga satu lobe akasi tuan atorok namar donga tubuh marhuda berburu do namar donga sahuta patu pahone. Jala memang di tanah perserahan terutama di kota Medan nungga be songon kebiasaan naik baru maun tarsingot tu pasahaton ukap hobung. Jala omma elek-elek do pangidon ni hasto bolon marhite-hite panuturi manang raja perhata. Raja nami raja bolon ala dibuan tu buan apa sogit do buru munaon ibu to munaon raja nami tulang na burju mangelek marsob bahami tulang sasitong nganggo siapa rada toni ikon nakot tua do hamu siat tonga bagas nami dinalaho mangukap hobung ni naburumu manang ibu tomu alai ala dipertikian do raja nami sobba masabba nami elek maelek nami raja bulon molutung pe diharamnai raja nami raja bulon upasatami adat do sobba ni hum nami tarsingot tu ka hubung rade jalalasma rohani rajai ima sobba do pangidon nami sidok boti hami raja nami pertikianon pinasa matuhamu ala mangula uloni pamuruan na do hula-hula jala nunggad adong di rohani hula-hulai iko bainon na do ulon dia ka pamuruan na mananggeleng na uli dinasida denggama di hula-hulai ito lupi may gabi manosar ma pangatusion ni kahubung dari parpudion suku-suku dihita hot na maon na gabi ador sipaiti huton ulau do kahubung dang dipanak kok betu to bagas ala situasional dibuat jalan disuat tontu berapa sogit dang nama dok nahurang marang nasalai alai hudok salenari tuhamu gaya bilang manosor ma pangatusiota tersingot tu ulan kahubung songoni majo panorengon nami tersingot tu ulan kahubung jala situasional nasonari asarap kita mamikiri doh manglului solusi dia manulehet cela naudenggan ada batak nama dok ay godang do ek laut dos nirohado si benda saut songo dia ma asa uli denggan boy di patupa ulau ni dang makorhon gabi ungut-ungut manang bada hongkas sobatak mari kita lestarikan adat budaya Batak hongkas tadi madingin Pirma Tondi Matugu